Hyftsakan er hafinn. Takk fyrir það. Góði tilheyrendur. Það þarf ekki að kynna mig hérna. Ég allra kellinga elstur hér á Keldum. Og ég bara vind með beint í viðfangsefnið. Í vetur sagði Sigurbjörg skýrt og greinulega að ég skildi halda þennan fyrirlestur og hún hafði hún lýsti eftir því að fræðslufundar á Keldum hefðu svolítið breiðari skýrskotun heldur en oft hefur verið og þetta hlýðum að því ég ætla að byrja á því að aðeins að nefna það að við erum búin að vinna hér á Keldum áratuga skeið við rannsóknir á sníkjudýrum meðal annars gæludýra, hunda og katta og núna allra síðustu árum þá höfum við skrifað greinar hérna þessi kom, grein kom nú bara út í fyrra rétt sem er eiginlega kveiki hvað ég segja, þetta meira minna þessi fyrirlestur í dag byggður á upplýsingum sem að þar að hafa þessi grein hérna komu út í fyrra hún fjallar sníkjudýr hunda og katta sem hafa verið flutt inn til Íslands fram til ársins 2017 og svo fyrir tveimur, þremur árum þá skrifum við Mattías grein strangilóiti sterkoralis og alla þessar greinar eru aðgengilegar á netinu þannig að ef ykkur þyrstir í meiri fróðleik þá endilega farið á netið og skoðið. Mér langar að byrja á því að fjalla lífsferil bandorma. Eins og flest ykkar vita þá eru allir bandorma sníkjudýr. Þetta eru sníkjudýr sem hafa flókin lífsferil og mér langar að taka sem dæmi Teni og Óvis sem að er vöðvasullsbandormurinn og myndin lýsir lífsferli hans. Allir bandormar þeir lifa í görn, loka hýselsins, í þessu tilfelli í hundi. Bandormarnir eru með fjóra sogskálar, þeir eru með trýni og margir þeirra eru með krókakrans á haustnum. Og bandormarnir lifa sem stinn í görninni, þeir verpa þar eggjum sínum og eggin sem við sjáum hér, eitt, loða við gras í umhverfinu þar sem hundarnir eru að skýta og svo þegar að rollur eða kindur býta þetta gras þá þroskast lirfan úr egginu yfir í sullstig sem við sjáum hérna og þessi lirfa sem að klekst úr egginu hún berst til vefja sauðkindarinnar með blóðrásinni og þess vegna þessar vöðvasullík mjög gjarnan að finna í blóðrásaríkum vefjum eins og hjarta, þynd. Nú úr hverri lirfu kemur sem steinn bandormur þegar að hundurinn nær að geta þetta hrátt og þetta á við þessi lífsferðil á við þessa tenía bandorma þeir geta lífsferðilarnir geta verið aðeins flóknari og ég kem betur að því á eftir en aðeins til þess að þið fáið yfirlit yfir þessa hluti þá ætli ég að tala hér í dag átta bandorma þrjártegundana geta líka lifað í refum og jafnvel fuglum og þetta eru gamalgróna tegundir sem hafa lifað á Íslandi í gegnum aldirnar. Síðan ætli ég að tala fjóra tegundir sem búið er að útrýma þeirra á meðal ígulbandormurinn, tegundin sem að olli sullaveikinni á sínum tíma og fer betur í á eftir og ein tegundin svo sem ég ætla að tala í restina eða það var svolítið spandormurinn. Hann talinn hafa borist til landsins með loðdýrum
platínurefum þá einna helst fyrir 80 árum. Það svona það sem að við höldum einna helst í dag. Við erum þó ekki alveg viss. Hér sjáum við þessa þrjár tegundir refabandorminn, fugla og tvo fugla og rándýrabandorma sem eru á ættkvíslinni Diphyllobothrium. Ég ætla að fjalla sérstaklega refabandormi hérna á eftir en þetta eru þessar tegundir sem að eru hér í viltu umhverfi. Refir hýsað á alla, hundar náttúrulega líka. Tvær þeirra að lifa í máfum og milli hýslarnir eru í þessu tilfelli silungar og hér eru það rjúpur og hagamís. Ég ætla aðeins að nefna betur refabandorminn á eftir en síðan ætla ég að púðra dálítið vel á þennan nýja landnema eða nýlega landnema tem í óviss vöðofsulls bandorminn. Stefán, hennar að klifra upp aftur? Það þarf eiginlega að vera. Nei, hann kann á þetta, við vorum flykt í þess áðan. En ég held bara áfram að því upptakan gengur og þetta sem sagt refa bandormurinn, hann algengur ref. Við sjáum hérna bandorminn, hann hér hausinn með, þetta flott. Hann hérna með sokkskálar á hausnum, það vantar krókakrans á hann og þetta lirfustigi hérna á mynd B. Hann afar algengur í íslenskum refum, þessum kallum við að refabandorm. Það eru allir refir eldri en ársgamli smitaðir og þeir fá í sig smitið með því að éta smitaðar hagamís eða rjúpur. Þessar lirfur eru sem sagt í rjúpum og hagamúsum og þetta lítt hýsilsérhæft tegund, hún fer sem sagt bæði hundaketti og það eru þekkt dæmum, hún fær menn. Lirfurnar eru tökum saman í kviðarholinu og þær eru jætna með bráðinni og hver lirfum sig verður að, sem sagt, bandormi. Og ég ætla að tala svolítið mann sem heitir Harald Krabbi, hann fann þessa tegund í 35% hunda, heimilishunda á Íslandi, árið 1863. Og hann finnst af og til ennþá dag í dag, þá einhverjum í hundum sem að eru að geta smitað mís. Hina tegundirnar, þessar fjórar, það eru þessir útdauðu bandormar. Þetta er nú stillum við eiginlega yfir á sagnfræðistofnun svolítið. Þetta er meira minna sagnfræði því að við erum búin að við höfum náð þeim merka áfanga að útrýma þessum tegundum. Og þær eru fjórar. Við sjáum hérna að hér hún snotra hundurinn. Hundurinn er hérna fyrsti loka hýsill í hjáðum öllum. Já. Og þetta köttur í einu tilfelli, hérna, ég kem betur að því. En milli hýslar fyrir ígur bandorminn er náttúrulega sauðfé. Það eru nautgripir. Og sama á við netjusöllin og höfsóttabandorminn. En þetta hann afi minn hérna, myndin af þessum manni, þannig að þetta þessi frægi söllur, ígulsöllur sem að fór yfir í fólk og ég kem betur að honum eftir. Síðan þessi flóa bandormur, en öll þessum tegundum hefur útrýmt. Ég ætla að eyða nokkru mínútum á þessa tegundir, því að það hefur búið að vinna alveg ótrúlega flott starf á Íslandi síðustu 150 árin í því að ná þessum merka árangri. Og við skulum fara alveg aftur til upprunans. Það þáttur Haraldar Krabbe sem var fættur 1831 og dó 1917. Þetta var danskur læknir og þið ykkar sem að voru út í Danmörku á dögunum þið munið eftir því að hann bar þar á góma. Nú byrjum að því að segja það að sullaveiki í Íslendingum var geysilegt heilbrigðis vandamál.
Það er 1852 sem að von Siebold þjóðvergi fann það út að ígulbandormurinn þroskast í höndum sem að fóðraður hefðu verið á söll úr söllaveikri kinn. Þannig að þá var syngt fram á þessi tvö mismunandi lífsform voru raun og veru sama tegundin. Og Harald, hann var senn, Harald var sendur hingað árið 1863 níu árum eftir að búið var átt að sig á samhenginu milli hunds og sölls í sauðfé til þess að fara yfir sviðið á Íslandi og reyna átt að sig á hvers vegna þetta var svona mikið vandamál á Íslandi. Hann varð í framhaldinu ráðgjafi stjórnvalda við að móta viðnámsaðgerðir og kom aftur til landsins 1870 og 1871 og þetta mjög vel dokumenterað því að það voru gefin út ferðasagan. Það aldrei gaman að segja frá því að árið 1871 þá snýst allt brúðkaupið á Íslandi. Hann giftist stelpu frá Kirkjubæjarklaustri og færði mjög lítið inn í dagbókina þetta sumar, annað en það að þarna gifti hann sig. En hann var síðan prófessor við Kaupmannahafnarháskóla í anatómíu og hann á manna mestan þátt í því þeim einstæða árangri sem náðist á Íslandi semst á heimsvísu að það tókst að útrýma söllaveikinni. Hann varð einn virtasti sníkjudýrafræðingur samtímans, lýsti 76 áður óþekktum bandormategundum fyrir vísindasamfélagið og var þar ekki bara að vinna með spendir, heldur einnig með fugla, þið sjáum þessi. Hvar ég stattur? Hérna. Þetta eru sýni sem hann gerði. Ég var að vinna út á danska dýrafræðisafninu fyrir nokkrum árum og þar fann ég 35 sérprent eftir krabbi en þar eru líka 100 sýna sem að krabbi hafði sett upp og hérna hann að lýsa nýjum tegundum annars vegar úr langvíu sem þá hér úrja tröyle og síðan úr kríu sem að sterna eitthvað makróna eða eitthvað því líkt og þetta eru sem sagt tegundir sem að hann lýsti fyrir vísindi. Hvað er þetta kallir þetta? Mynd eða er þetta eitthvað? Þetta eru bara slides eins og við þekkjum í dag. Heimagerð slides, þetta eru sem svona hátt og þetta er einhvert efni sem það gler yfir sýnunum, þetta er lita sýni hérna inn í. Þetta er alvöru sýni, þetta er orginal sníkjudýrið sem hann hérna, þessi sýni náttúrulega mjög illa farin og þú sérði ekki þess að detaljur í þeim í dag sem að hérna í sýnum eins og við mætti gerum hérna uppi en þetta er fjandi flott og sjáum hvernig þetta hefur haldið sér í 100 og eitthvað ár. Og hérna sjáum við inn á dýrafræðisafnið í Kaupmannahöfn. Hér er ég sýni þetta á eftir, þennan orm fer betur í hérna lífsferil, þetta er höfuðsóta bandormurinn og hér er krukkusafnið, þetta er litla hryllingsbúðið þeirra. Við erum með eitt skáp hérna samsvarandi hér uppi en þetta er hérna fleiri tugir ef ekki 100 hillumetra af sýnum, allt saman vel flokkað. Þetta er þessi fræga grein sem að hann skrifa, ég fekk ártalið 1865 en byggir á ferðinni hans hérna 1863, var hér þá í marga mánuði við rannsóknir. Og hérna sjáum við þessi sýni sem hann hefur verið að gera og þessi rauðu punktar þýða það að þetta er sem sagt fyrstu sýni sem að tiltæk er og að við koma til tegum. Þetta eru sýni sem að hérna frumlýsingin er byggð á. Mér langar aðeins að færa okkur nær Íslandi, tala aðeins Níels Dungal sem dó 1965, hann var dósent 1926 og síðan prófessor 1932 við langar deild og hann er sá sem krufði meðal annars, hann frægur fyrir
störf fyrir krabbameinsfélagið og þetta var hinn merkasti maður. Og hann byrjaði að krifja 1932. Á árunum 32 til 56 þá krufði hann meir en 2000 Íslendinga og svo tekka hann að því hvernig þeir voru fættir. Þeir sem voru fættir 1861 til 70, 22% þeirra voru með kalkaða sulli eða sulli, flesti kalkaðir, þegar þeir voru krufðir, þeir dóu og voru krufðir. Og svo eftir því sem að tíminn leið á 19. öldinni 1871 til 1880 þá var þetta hlutfall komið niður 15% og næst síðast áratuginn á 19. öldinni þá voru einungis 3% þeirra sem hefðu fæðist eftir 1881 með svöll. Þetta þýðir það nýsmit, það var á undanhaldi, það rénaði mjög hratt og var að mestu leiti horfið aldamóti 1900. Og einhver staðar sá ég að það hefði ekki verið átta manns sem að vita var að höfðu tekið ný smit á allri 20. öldinni. Þannig að þið sjáu hvað þessi árangur svakalega flottur. Af því að hvergi heiminum var hlutfall smitaðara hærra heldur en á Íslandi á þessum árum. Ég fann þessa mynd hérna, þetta eru greinlega fjóri prófessorar við Læknadeild Háskóla Íslands og mér þykir líklegt að þessi hérna sé nýjast ungan, þessi með hérna, en þá eru sem sagt þeir 32 og þá byrjar hann að krifja sem sagt við Læknadeild. Þetta var mjög merkur vísindamaður og tengdist keldum mjög mikið í árdaga með samvinnu við Björn Sigurðsson og þessa gamla kappa hérna. Hér eru fleiri gamli kappa frá keldum, þetta eru Páll Agnar Pálsson, efri myndin og Halldór Vikkússon. Þetta eru menn sem að báru upp fyrir rannsóknirnar eiginlega frá 1950, segjum til 1970 eða þangað til Sigurður H. Richter kom hérna og sníkjudýradeildin var sett á lakirnar. Á þessum ári, þeir fylgjast með því hvernig með undanhaldinu, þá má eiginlega orða þannig. Þeir taka saman niðurstöðu kjötskoðana í sláturhúsum, þeir krufðu dýr og rannsöku fjöldan allan að líffærin sem var sendur hingað og meðal annars gerðu þeir rannsókn á 200 hundum og nokkur refum á árunum 1950 til 1960. Og Páll Agnar, ég raunar Halldór, maður þekkir eiginlega greinarnar Halldór sá á alveg ótrúlega flottri íslensku, flottum málfari, nýjörðum og því líku. Hann skrifaði, það skrifaði hérna greinar fyrstum sinn er það í Læknablaðinu eða handbók bænda, en á seinni þegar á leið og árangurinn var betur komin í ljós og þetta var farið að vekja meiri athygli erlendis, þá fór Páll að skrifa greinar í erlend tímarit og síðan skrifa 1989 mjög skemmtilega grein sem heitir Sigur yfir Sullaveiki. Hún er skrifuð í framhaldi af því að það kom fundust allt í einu á 9. áratugnum Norra Akureyri nokkur tilvik Sullaveiki í fólki. Sigur yfir Sullaveiki heldur Sullaveiki velli, það 1971 og þetta sem sagt lýsingar á því hvernig á undanhaldinu og svo birt hann 1995 þá hélt hann fyrirlesturnir á Kýpur og fyrirlesturnir birtur nokkrum árum seinni í dýralæknatalinu árið 2004. En þetta eru menn sem að hérna og margir aðrir á keldum sem að hérna unnu geysið að gott starf. Nú, hér, ég nefndi áðan Sigurður Richter frá 1971, þá er Sigurður hér og á þessum árum sem að liðin eru síðan þá höfum við þrír og núna á síðustu árum Guðni Raut líka með okkur unnið við bandorma rannsóknir svona generelt
munið á innsendum sínum sem að hinga að berast. Það voru sérstök prósjekt í kringum Vöðvarsöllin 1983-1985 sem að Mattías og Sigurður og Sig unnu að. Við Mattías gerðum sérstaka stúdíu á Melrakká ára 1980 sem voru feldir 87 og 88 og leitum að tenni óvis við að svolítið spantarum í þeim en fundum ekki. Nú við endurlýstum með hjálp þýskrar bandorma, þýsks bandorma sérfræðings Brigitte Lusfranc. Endurlýstum við missfestu við Skannis Lagopótis og svo keldum við áfram við rannsóknar á lífsferðu og flokkunar fræðilegri stöðutegundarinnar. Og undan farin 5 ár þá hafa menn sameinast það samvinnum við MAST en það Mattías sem hefur borið þungar af þeim athugunum verið að leita að vöðvarsöllum í sauðfé. Nú ætli aðeins að fara yfir þessa tegundir, hérna sjáum við bandorminn, ígulsöllsbandorminn eða ígulbandorminn. Og ég ætla að fara núna í gegnum, systematist í gegnum þessa 4 tegundir sem að við erum búin að útrýma. Hérna sjáum við ígulbandorminn, hérna sjáum við sull í lifur kindar og hérna sjáum við sullunga. Það eru þeir sem að safnast fyrir inn í sullunum og þegar að hundur kemst í að éta svona blöðrur sem að í eru þúsundir, tugþúsundir fyrir eftir stærð svona sullunga. Þá hvolfist hver yfir eitt svona bandum. Þannig að görnin á ref, á hundi sem að kemst í svona getur lítið út eins og persateppi, þétt ofið persateppi. Krabbi fann 28% hunda smitaða árið 1865. Nú, eins og ég sagði á það, fer hann bæði sauðfé, nautgrip og fólk og lífsferillinn, ég búin að fara í það en hann lifir í alltaf 6 mánuði í hundinum. Það mennirnir smitast við svona eiginlega óvart við það að það mengun. Þá komast menn í egg, óvart berast egg sem upprunnin auðvitað úr sauður hundsins og hann í fólk og þá þroskast sullurinn semst í mannfólki. Þetta vöðvafyllt blaðra, hún oftast við lifur eða lungum og hún full af þessum sullungum. Og Íslandsmetið af sull, þetta gögn frá Níelsi Dungal, voru 16 lítrar. Hugsa ykkur 16 mjólkufernur hérna í ískápnum, plássið sem þær taka fyrir. Sullirnir nefnilega í fólki, þeir vaksa og vaksa mjög lengi og miklu lengur heldum til með sullir í sauðfé, þeir vera sjaldnast meira heldur en kannski svona 10 cm í þvermál en í mönnum geta þeir orðið 50 cm í þvermál eins og í þessari blessari konu. Hvað var lungum að lifur? Kviðarholi, sjálfsagt byrjaði í lifur en hann var komin eitthvað víðar. En hérna, sullirnir geta kalkað og drepist en þeir finnast ævilangt. Stundum hverfa þær þá ef þeir springa eins og lúnarsullir gera stundum við högg. Nú, aðeins með útrýmingasöguna, þá sagði ég áðan að 22% hafa verið smituð þarna 1861-70, þeir sem voru fættið þá. Nýsmituð hvarf 1900, síðasta manneskjan fannst 1988 sem var smituð með sull. Fólk var semst að smitast af Íslandi af sullaveiki fram yfir 1950. Síðasta dauðsfalli var 62, þá var 23 ára kona sem að hafði fengið sull í bein. Þannig að sullurinn getur farið allt. Þó að algengast sé að sullurinn taki sér bólfestu í lifur eða lungum, þá geta þið farið í bein og þegar var verið að hreinsa þetta út, þá blætti henni út þessari konu. Nú, útrýmingasagan í dýrum. Síðasta smitaða kýrin var 1962, síðasta kindin, sem sullaveika kindin var 79, hún var austurinn á Stöðvafirði og smitið viðhjálst hvað lengst fyrir austan,
Og hugsið ykkur, það eru 62 kindur greindar sullaveikar á árunum 53-1979. Þar var sem sagt hreiður af, þar gekk mönnum illa að ráða við bandorma í hundum. Ég kem betur á því að eftir. En útrýming sullaveikinu á Íslandi árangur á heimsmæli kvarða. Snúum okkar að næsta sníkjudýri, það höfuðsóttar bandormurinn, Coenus cerebralis, sullstig Tenia multiceps, höfuðsóttar bandormsins. Þar það hundur, krabbi fann hann í 18% hunda á Íslandi 1865. Þetta stór og mikill ormur með svona krókum og trýni og sokkskálum. Eggin lifa lengi í umhverfinu. Sáu mynd af egginu áðan, það lifir inn í hjúp. Það svona góð flott skurn í kringum sem þolir bæði vel sól og rigningu. Þannig að Tenia bandormar eru með slík egg, þannig að þeir lifa lengi í umhverfinu. En sullstigi það lifir í miðtaugakerfinu og það þrýstir á heilan og þegar að sullurinn stækkar og þá koma fram þessi einkenn frá hérna taugakerfinu sem að menn kalla vanka fjær gengur í ringi og greinlega jafnvægisskynið farið og alla vegana oft var þetta, já inn í hverri blöðru eru oft 200 svona sullungar og smitun var gjarnan á hausti þegar að fé kom niður heima bæjum og sýkingin gekk það hratt yfir að þetta þeir sem smituðust þeir voru yfirleitt dauðir vor. Þess vegna var þetta gjarnan talað höfuðsótta gemsa, gemlingar, gemsar það eru hérna sauðfé á fyrsta ári. Það læðist engar einna þyngst á slíkt fé. Nú, hún var útrýmt strax fyrir miðja síðustu öld, fyrir 70-80 árum kannski. Þetta, náttúrulega, þegar var búið að fræða fólk lífsferilin, þá var mjög auðvelt að spotta út þessa veiku kindur og passa það að hundar kæmist ekki í svona sollna heila. Þessa blöðrur sjást mjög auðveltlega. En staðbundin náði smit oft að magnast upp. Ég man einhverstaður eftir að sé það að 20-30% sauðfjár á Reykholtsstað, það var presturinn í Reykholti, misti 20-30% af sínu sauðfjár úr höfuðsótt, eitt vorið. Nú, þriðja tegundin sem að búið að útrýma, það þessi netisullsbandormur, hann fór síðast fyrir áratug eða svo, fann síðast í Sjöðmúlasýslu hausti 2009, Nú, það gæti því að þetta líka austanlands, þar sem að sullaveiki bandormur liði hvað lengst. Ormurinn 50-250 cm langur, þetta eru gaurar, fara ekki fram hjá fólki sem sér svona. Eggin berast niður í milli hýslana eins og hjá hinum tegundan. Sullstigi sem við sjáum hérna. Það í kviðarhóli og þess vegna kemur nafnið netjusullsbandormur, þetta oft kallað lausasullu líka. Krabbi fann hann í 75% hunda sem hann krauði 1863. Og Páll Agnar, hann að finna hann hérna og Halldór Vigfússon að finna hann hérna í 5,5% hunda á árunum 1950-60. Nú þetta mynd sem að krabbi hafði gert, þetta stórt sýni, glerplata á dýrafræðisafninu í Kaupmannahöfn sem að krabbi hafði gert og sýnir sem sagt fullorðna bandormi. Og hér fjórða tegundin, sömulegis sýni frá krabbi, hann hefur verið kallað flóa bandormur, það sömur í Þýskalandi hann kallað gúrkukjarna bandormur vegna þess að liðinni þykja minna svolítið á gúrkukjarna. Hann allt öðruvísi, þetta önnur ættkvísl, Diphyllidium, hitt voru allt Tenia bandorma, þessi þrý sem ég búin að vera að tala.
En flóabandormurinn, hann ekki í gegnum búfénað, hann fer í gegnum milli hýsillið eða sullstíið í mannaflónni sem að hér bjó á hverju bíli alveg fram á millistríðsárin og var í fletum flestra landsmanna, lifði þar góðu lífi í heitínum og gamlum rúmbálkum. Svo algengar menn eiginlega töluðu ekki mannafló og við hefum eitt eintak af mannafló hérna upp í litlu hryllingsbúðinni og það innflutt frá Ungverjalandi. En þetta sem sagt smitið hvarf smá saman eftir sem að mannaflónni hvarf, þar að milli hýsillin sem að eiginlega gengdi lykilhlutverki í að fækka kvikindinu hér í hundum. Krabbi fann hann 57%, þetta komin niður 1,4% hérna á árunum 50-52, en þá lægra hérna í 130 hundum sem hann gruði á bilinu 53-60 og Sigurður Richter fann þennan orm síðast hér á Íslandi í hundi sem eitthvað var að reyna að smygla inn í landið. Þá ég búinn að fara yfir þessa útrýmdu tegundir, við erum að falla tíma. Nei, ekki alveg. En það vöðvasöllun, ég búinn að sýna þessa mynd áður og langar aðeins að fjallum vöðvasöllin. Þetta eru rannsóknir sem að, endurspegla rannsóknir sem að þeir gerðu í hérna Sigurður Richter, Mattías og Sigurður Sigurðarson og voru að vinna við á 9. áratugnum. Málið að haustið 83 þá kom vöðvasöllur upp í sláturhúsum á Blöndu Ósi, Hvammstang og Svalbarðsströnd og þá talið að hefði fundist smita sauðfé á alltaf 8 bæjum þetta haust. Svo fórum við nú að gefa þessu betri gaum. Þið munið að þetta er ekki stórar blöðrur, þetta er oft svona 5 mm blöðrur þessi vöðvasöllur og ég var ekki mjög mikið aðeins, þá breyði ég með þetta, sjóði þetta bara með kjötin og breyði þetta með að einstöku sérvitringa plokka svona kannski út úr sér að leggja á diskurendina, ég veit það ekki, en hérna haustið 84 þá fórum við að gefa betri gauma þessu og fundu strax vöðvarsillin þegar við fórum að leita. Þá fannst þetta á 29 bílum til viðbótar og næsta haust á eftir var búið að finna vöðvarsill á 40 sauðfjárbílum í 8 aðskildum varnarhólfum. Þegar línurna hérna á milli eru varnarhólfin og þetta Vesturland og miður Norðurland eða Norðurland. Og það segir sig sjálft að þessi víðfeðma útbreiðsla 1985, hún bendi til þess að vöðvarsöll smit í fé hafi þá verið dulið mannum langa hríð, væntanlega áratugi, menn þekkti ekki einkenni smitsins enda lítið smit alls ekkert áberandi. Og hér sjáum við hjarta úr sauðkind með vöðvarsöllum inni, oft sést þetta svona kannski best utan á hjartanum sem litla glansandi blöðrur, svona þynur eða vökvafylltar. Mattías hefur eitt miklum tíma í vöðvasöllin og hann hefur fundið smitaði heimilishunda á vöðvasöllspílum. Við höfum eitt drjúum tíma saman í að skoða refi og okkur hefur aldrei tekist að tengja íslenska refinn eða melrakkan á nokkurn hátt við vöðvasöldsmið bandarmið. Við skulum ekki útilokað það samt. Þeir setjast, söllirnir eru aðalegið þverra ákvottum vöðvum og hjarta og mikla sýkingar geta leitt sauðfjöld dauða. Það eru þekkt til dæmis frá Wales, Bretlandseyjum. Það er mesta líkur á því að sauðfé smitist heima við bæið þar sem að smitaðir hundar eru að skýta og eggin eru að beita landinu. Taka fram að það má geta þá soðna og frista, þeir fara ekkert að staði fólki og þeir smita raunar ekki þó geti þá ráa yfir menn.
Og bara að segja það skýrt að hráar vöðvasölds smitaða sauðfjárafurðir eru uppspretta vöðvasölds bandorma í hundi. Það ekkert flóknar en það, sama hvað menn reyna að, að drepa því mál og dreif, þetta mjög einfaldur lífsferill. Nú, hvernig ástandi núna? Hér, þetta byggt á, á rannsóknum sem hafa verið gerðar hér á, á Keldum. Mattías á stærstan þátt í, í þessu korti, ásamt Guðný Rödd og Einar Eitin Jörgsson og Ólöf Guðrún og, og reyna fleiri hafa komið að þessu í gegn tíðina, dýralæknar á Mast og, og víðar og víðar. En þetta gula svæði hérna gamla útbreiðslusvæði vöðvasöldsins sem sagt á 9. áratug síðasta aldar. Það sem að gerðist núna árið 2014 þá allt í einu fór vöðvasöldur að dúkka upp aftur og ekki bara inn á gamla útbreiðslusvæðinu heldur víðsfjari. Hann kom upp hér á níu mismunandi stöðum, norðaustur, austur og vestfjörðum, miðvesturlandi. Og það eru 16 bíli, sauðfjárbíli, þar sem að vöðvasöldur hafa komið upp núna síðasta haust. Og þetta í sjö nýju sauðfjárveikivarnar hólfum og þá ég held við getum túlkað þetta þannig að það greinilegt að það vaxandi smit í gangi. Og smit í fé upprunnið úr ómeðhöndluðum hundum heima á þessum bæjum, flestum eða í nágrenni við þessa bæji. Og á þessum sömu stöðum menn að fóðra hunda á ráu kjöti eða ráum sauðfjárafurðum afurðum sem að vöðvasöldurnar eru í. Það ekkert flóknar en það. Nóg að frista og sjá það náttúrulega sníkidýr þola. Ha? Já, það, við höfum nú ekki yfirlítið við það. Við skulum aðeins skoða það síðar. En hérna, mér langar aðeins að nefna það því að var að við höfum verið að pæla í því að platínurefir hafi borið smiti til Íslands rétt fyrir, sko, seinna stríð. Þá var verið að flytja platínurefi frá Norður-Ameríku þar sem að vöðvasöldunum í algengu. Þau voru fluttið til Íslands og þeir voru látnir tímga sér og svo var einn dreift til á tug búa loðdýra búa út allt land og þeir voru aldir þar fram yfir miðju öldinu en þá lagðist refa eldi af og þannig var ástandi alveg fram á 9. áratuginn. Nú við höldum að egg vöðvasöldsbandorm sem skýt platínu smitara refa, platínu refa, hafi náð að berast yfir á beitarlönd sauðfjár þegar menn fór að hreinsa þessi bú hérna upp á milli 1940 og 50 heim á bæjum og þar notuðu menn refa skýtin sem áburð og leið og gerir þá refirnir eru smitaðir þá náttúrulega ertu búin að koma eggjónum fyrir sauðfjár heim á bæjónum og svo ef menn eru að fóðra hunda á slíku kjöti eða heima hundarnir komast í slíkt kjöt þá náttúrulega smiti komið yfir í hundastofni og það, menn hentu öllu sem að eiginlega refir geta getið inn á þessi refabú og hundar gáttu náttúrulega smitast á sama hátt og refir við það komst í smitaða hrámeti og náð síðan að viðhalda smitinu innanlands í þessa áratugi sem liðu fram til 1983 og kannski mikilvægast í þessu öllu saman það að nefna það að það voru engin lyf tiltæk í landinu fyrir en eftir 1975 sem að hægt var að nota til að útrýma bandormum hvort sem voru hundar, refir eða hvað hann var. Og þá ætli ég að eyða síðustu mínútunum í lyf alveg fram
á síðustu sko allt frá 1890 og fram undir 1975 eða fram á 8. áratuginn þá var alkalóid niðurgangslif úr ákveðinni hnetu Malotus Philippiensis notað til þess að gefa hundum sem bandorma hreinsilif en það hafði mjög takmarkaða virkni það lamaði bandorman en það draf þá ekki sumir ormanna slepptu hreinlega ekki takinu og lifðu áfram og síðari tíma rannsóknir hafa sýnt að 25-60% hundar sem að voru meðhöndlaðir með þessu lifi eins og sko þekki hugtaki hundahreinsun á Íslandi hún byggðist á því að nota þetta lif og árangurinn var takmarkaður og þetta vissum menn strax Sigurður Einarsson dýralæknir skrifaði strax á 1911 í Norðurlandi hvaða hagur í því að liðirnir losna ef hausinn eftir hann vissi nákvæmlega að bandorma vaxa semst út frá höfuðsvæðinu það hausinn sem að mynda liðina jafn harðan aftur og bandormur hefur því fengið sömu myndi þörmum hundsins eftir dálítinn tíma og Sigurður Einarsson var ekki einu maður sem vissi þetta Páll Agnar vissi alveg þetta auðvitað því að hann skrifar í læknablaði 1989 og í framhaldi af því þegar að þessi tilvik að koma upp á fjórum sjúkrahúsinu á Akureyri í fólkinu þá skrifar Páll lyfjagjöf hundahreinsun hefur sennilega haft takmarkaða þýðingu í baráttunum við sullaveiki því einhlít lyf gegn bandormum voru ekki tiltæk. En hvað var það þá sem að tryggði þessa góðu, þennan góða árangur sem að ég búin að vera að lýsa hérna fyrir þessa rauðlitu fjóra tegundi hér að framan. Það eiginlega efni alveg sérstakan fyrirlestur en ég get hérna nefnt því atrið að hafa fræðsla með vissu hvernig lífsferillum var og í öðru lagi, menn heldu sollnum líffærum frá hundum það var ekki flóknar að það menn grófu, brenndu eða gerðu hvað sem var við þessa sulli eða sollnum líffæri allt annað heldur en að leifa hund að komast í það og það sem skipti þeim mestu máli Nú ekki gerir menn líka til að bara hundana sleikja askana sem og það getur því sem að Ég það náttúrulega að þetta bara saurmengun í umhverfið þar sem að mikið af hundum inn í óþrifalegu sko Þú færð þess egg í þig eiginlega bara með því að bóra í niður þess vegna sko, og ég þetta hóðar að það þarf ekki að vera flóknara. Sko, ormalif, þetta er síðasta glæran ormalif. Þau hafa verið á Prasikvantel, hafa verið bæjar og merk sem þróuðu Prasikvantel strax miðbygg 8. áratugarins. Og síðan hafa fjölmörg lyf sem drepa innýbla orma, bandorma, þrávorma eða hafa einhver aðra virkni verið þróið. Og ég fékk hérna lyfjaskrá. Félagi minn sendi mér hérna hvaða lyf það eru sem að hægt að nota í hérna til þess að meðhöndla gegn ormum, bandormum og raunastundum þrávorma líka. Sjáu alla þessa súpu af lyfjum sem hefur verið hérna framleitt í gegnum tíðuna síðan 1975 og lyfið Santel það blanda af Prasikvantel og fembendasóli það notað hér og notað til dæmis til þess að gefa hérna öllum dýrum sem að koma hér í gegnum einangrunarstöðvar Nú, sem sagt Vilji hundareigendur og heilbrigðisyfirvöld drepa bandormi hundin, þá ekkert því til fyrirstöðu því að vopnabúrið klárt með öll þessi lyf. Þetta spurning vilja og já. Gildandi reglunum bandorma hreinsun, ég fór inn á heimasíðu matvælastofnunar, þar stendur skiltir að orma hreinsa alla hunda, fjögurum mánuð og eldri þar sem að búrekstur skulu hundar ormahreinsaðar að liðinni aðal sláturtíð eða í síðasta lagi desember ár hvert nema að annað komi fram í samþykkt hlut að eigandi sveitarfélags og annars staðar stendur í texta hjá matvælustofnun að þar sé fólk
eða fólk sé hvatt til þess að láta bandorma hreinsa reglulega og koma eins og kostur í vekk fyrir að þeir komst í kjöt, hrátt og slátur úrgang. Í ljósi útbreiðslu aukningar veðvarsöldsins á síðust ári með ljósta víðaði pottu brotin varandi orma hreinsanar á hundum og sú staðarinn sem ég líst hérna á þann að finna smita sauðfjá á 16 bílum víða land núna bara í síðustu sláturtíð því það að það voru tugir hunda í landinu með lifandi vöðvarsöldsbandorma í iðrum á árum 2018. Þetta þarf að segja þetta bara eins og hlutinir eru. Og í sömu setningu kannski rétt að nefna það að því að bændur eru strax byrjaðar að ég heyrði söngin um daginn, ég flutti smá tölu þar sem að bændur voru viðstætti og þeir byrjuð strax að kenna refnum þetta. Það ekkert, við höfum ekkert í höndunum sem að bendir til þess að melrakkin eigin einhvern þátt í þessar útbreiðslu. Það eru hundar smitast ekki að því að geta öðrun en því að geta hrátt kjöt sem að menga með lifandi vöðvarsöldum. Hundar geta ekki smitast á annan hátt. Og ég spyr, ekki komin tími til að endur skipulegja aðferðafræðina við að bandorma hreinsa hunda á Íslandi? Vopnabúrið klárt, nauðsynleg lyf tiltæk. Það gengi vel að útrýma hunda bandorma á Íslandi. Árangur útrýminga byggðist fyrst og fremst á fræðslu, halda sollnum líffærum hrámeti frá hundum. Höfuðsótta bandormur hvar fyrstur enda hann millihýsill einsast auðgreindur bara á atferðlis auðkindarinn sem slíkrar. Nú ef við horfum á vöðvarsöllin þá lausnin í að útrýma honum, hún tvíþætt, hún að gefa hundum í sveit og hundum sem tengjast eða koma á sauðfjárbýli bandormalið, virk bandormalið. Við erum með virk bandormalif sem að hefðu rétt notuð og ekkert mála orma hreinsa hunda og hitt að hætta alfarið að fóðra hunda á hráum sauðfjárafurðum afurðum. Og markvist eftirlit og lyfja meðhöndlun innfluttra hunda lykil atriði að viðhalda þessum árangri sem ég búin að vera að lýsa í þessari samantekt og Ég ætla aðeins, ég ætla ekki að skilja við þetta efni á þess að nefna það að hér í nágrenninu sullafarsbandormur í lífríki hérna í norðvestur Evrópu til dæmis og það nú kvikindi sem við viljum alls ekki fá hingað til Íslands og sama á náttúrulega við þessa tegundu sem við erum búin að útrýma hér hingað til. Við það mikið á sér leggjandi til að vera laus við þessi sníkjudýr hér áfram. Og svo aðeins að setja mig í þessi fjögur spor hundsins, það mjög mikils virði að vera heilbrigðu sem hundur og vera laus við öll sníkjudýr. Það léttir störf dýralækna og eykur vellíðan hundana. Takk. Fyrir mjög fróðlegan fyrirlestur.